Saya udah sampai di warungnya sayur asem Pok Ela. Dengar kabarnya katanya ada pecak rame, ada sayur asem, ada bebesan, ada juga apa sayur kakap kuning katanya. Kita coba, kita tujuannya ke warung Pok Ela. Oke. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam, Bang. Lagi masak apa ini ya? Pala kakap nih, Bang. Waduh, masak gede amat itu pala kakap. Bukan main, Bang. Wah. Itu masaknya gimana, Pok, itu? Ini, Bang, kan ditumis dulu nih bumbu-bumbunya. Dikasih air, itu pala kakapnya. Muter-muter begitu ya, Pok? Iya, Bang. Kalau udah matang, bisa dibawa keluar nggak ini, Pok? Bisa, Bang. Kalau gitu saya tunggu di luar aja, Pok, ya. Oke, Gimana, Pok? Bang. Ya, saya tunggu ya, Pok, masakan Pok, ya. Siap. Ya, makasih ya, Pok. Ya, Keluar Bang, dulu. sama-sama, Bang. Waalaikumsalam. Aduh, sudah sampai di warungnya rumah makan Pok Ela nih. Sayur masak asam yang katanya kedengaran sudah terkenal, yang sudah puluhan tahun dagang sayur asam, apa-apa disebutnya waktu itu ya. Kalau nggak salah, saya tahu saya memang mas sayur asam yang terkenal sama pecak gerame, pala kakap. Kok nggak salah waktu, mantep banget dah warungnya Pok Ela, udah nggak salah. Coba saya ingin tahu, mau makan di tempatnya warungnya Pok Ela sayur asem, saya mencoba. Nah inilah pelaksana sekarang ini. Saya jalan kemari ketemu warungnya Pok Ela sayur asem. Berat deh. Kita pengen rasanya udah keroncongan perut ini. Udah pengen banget makannya katanya sayur asemnya. Aduh, ada pecak geramenya juga dengarannya gimana nih coba. Aduh, baru datang ini. Aduh. Pala kakapnya ya, Bang ya. Aduh. Wow. Pecak gerame, ada pala kakap, Bang. Ada yang lainnya lagi, Bu? Ya, coba Bang. Nah, kalau ada yang lain apa lagi Bang itu coba bawa semua Bang. Kemari Bang. Nah, dikirim kemarin ini di meja saya. Saya nunggu dari tadi Bang. Udah lama banget ini perut udah tekuk, depan tekuk. Ada yang nyampe digigitin. Ada pete, ada timun. Pepesannya juga mantep, baunya wangi banget. Nah, ada lagi masih warungnya Pok Ela udah memang enak. Oh, pepes kembung ya Bang? Iya. Rasanya wangi banget Bang. Ini apa Bang lagi? Ikan mas. Ikan mas, pepes ikan mas ya Bang? Iya. Wow. Lihat. Waduh, luar biasa. Coba Bang, ada lagi nggak Bang? Ada lagi. Waduh, kemarin lagi Bang dah. Biar saya lihatnya nikmat lagi Bang. Aduh, minumnya Bang lagi ditunggu-tunggu dari tadi. Waduh, sayur asemnya ya Bang? Sayur asem. Sayur asem boleh dicicipin nggak Bang nih? Boleh banget ini. Nah, khasnya sayur asem. kalau boleh saya tanya Bang, ini yang masak siapa sih Bang? Ada khusus. Siapa namanya Bang? Iya, ada empoknya di Oh, ada emponya, Pok Ela ya Bang. Ya, panggil Bang emponya Bang. Emponya panggil. Ya, panggil. Ah, perlu dipanggil Bang. Saya mau bincang-bincang sedikit Bang sama empoknya. Iya, panggil Bang si empoknya Bang. Hah? Ya. Empok, ngomong-ngomong saya mau nanya nih. Kok masak begini banyak? Ya, ada pepesan, ada kepala kakap, ada pecak gerame. Nah, itu tusuk-tusukan apa namanya ya? Ampela ya. Kalau ini sayur asin tidak kenal ya. Nah, ini lalapnya Pok nih. Ada pete, ada timun. Ini daun apa ya Pok nih? Daun selada. Nah, kalau ini ada lagi di bawah. Oh, daun popohan. Kita jajalin dulu. Apa dulu yang kita jajalin nih, Pok? Yang paling enak sih. Apa ya? Pecak dulu. Pala kakap. Oke dah, pala kakap ini kita geser dulu ya, Pok, sedikit. Ya, ini kita tarik kemari dulu. Iya, kita Enak banget. Waduh, kita gigil ini. Rasanya mana rasanya ya? Bukan main. Kuahnya juga enak banget rasanya. Rasanya gimana gitu rasanya? Aduh, berdenyut-denyut di mulut rasanya berasa banget gitu. Mantep ya, Bang? Iya, mantap banget, berasa bener rasanya nih. Dagingnya juga empuk, Bang. Kata tuh sakit. Rasanya enak banget kuahnya kok, kuahnya enak banget. Ini ngomong-ngomong, bumbunya apa aja sih kok? Bumbunya, Bang, nih. Ya. Saya jelasin nih, Bang, ya. Iya. Kunyit, Kunyit, jahe, jahe, serai, serai, lengkuas. lengkuas. Oh, itu bumbu-bumbunya ya. Sama jeruk, jeruk juga. Jeruk. Daun jeruk. Oh, nah, kalau satu lagi nih, Po, ada pecak gerame. Iya, Bang. Nih, Po, pecak gerame. Saya boleh nggak saya cicipin lagi, Po? Boleh, nih, silakan, pecak gerame? Bang, ayo. Coba saya jajal, ya. Ini paling enak. Iya, nih saya colek nih, Po, saya colek sedikit nih. Dagingnya. Mantap banget, coba sarankan, Po. Ini kok rasanya jago banget, Po. Ngomong-ngomong nih, Po, Iya, Bang. campur bumbunya apa aja nih bumbunya? Temu kunci, Bang. Temu kunci, Oh, jahe, Jahe. terasi, cabai Terasi, bawang, cabai semua bawang. dibakar. Cabai dibakar. Semua dibakar bumbunya. Oh, bumbunya dibakar semua nih kecap ya. Limo dah. Begini, Itu yang Po. bikin enak wangi, Bang. Pokoknya enak deh, Bang. Sini Bang nggak kecewa apa kalau makan di sini. Iya. Nah, ini campur tomat apa ini? Cuma hiasan doang, Bang. Oh. Bikin pemanis ini. Oh Bang. iya. Jadi kelihatannya kan bohai banget itu, Po ya. Nggak salah lagi nih masakan kok hebat banget rasanya juga, rasanya berdenyut-denyut di mulut, Po. Rasanya indah banget deh, Po. Enak deh, Bang. Nah, kalau ini Po ada pepes emas nih. Pepes emas. Nah, ini pepes emas daun apa ini, Po? Nih pakai Apa daun? daun salam, Bang. Oh, pakai daun salam ya? Iya. Buka, Bang. Itu dicobain. Daun salamnya jadi makan, Bang. Iya. Itu buka aja buang. Iya, buang. Nah, begono. Oh, gini ya, Po. Iya. Oh, saya jajal lagi, Po ya. Coba, Bang. Saya colek lagi, Po, Iya, sedikit. dicolek. Enak. Bye-bye ada durinya, Bang. Durinya biar dikit-dikit, Po, saya rasakan aja. Jangan. Jangan. Enak, Bang. Rasanya nikmat bener, Po. Enak bener. Baru ini pepesan, Po. Masya Allah, enak banget, Bang. Ini bumbunya apa aja lagi, Po? Kunyit, Kunyit, jahe, bawang merah, bawang putih, Bawang merah, bawang putih. Cabe, serai itu, Oh, Bang. pakai serai juga ya? Salam. Lah, pantes rasanya indah banget, Po ya. Rasanya nikmat banget dah. Kalau saya yang masak mah, Bang, udah enak aja. Udah kagak salah lagi. Kagak salah. Sayur masak asam Betawi, Iya. Po Ella. Bukan main. Udah kenal udah puluhan tahun. Nah, ini ya. Sayur asem nih, Bang. Nah, sayur asem boleh dah nih. Boleh juga cicipin saya kan. Yang mana aja cicipin udah enak banget rasanya. Kerupuk, es kerupuk. Aduh. Nih, saya saking nggak sabarannya nih. Saya uyup bae dah. Ya Allah, Ya. Bang. Dikokop itu namanya, Bang, bukan diuyup. Oh, bukan uyup dikokop ya? Iya, dia Ya dikokop Allah bae. deh. Iya. Ya Allah deh, seruput. Seruput. Rasanya Ya kok Allah, Bang. ada rasa pedes-pedes dikit-dikit, Itu, Bang. ada rasa asam-asam dikit-dikit. Lagi asem, namanya sih asem. Ada jagungnya. Terus ini apa aja ya? Pare. Pare ya. Itu terong. Terong. Kacang panjang. Oh, ada kacang panjang juga ya. Jangan main. Pantes rasanya enak banget Coba. ya. Pokoknya ada Begini duanya, Bang, rasanya. di sini mah, Bang. Pantes warung Pak Ella mulai hebat banget Abang dah. mau cobain yang ini, Bang? Ini apa ini lagi? Nah, pepes kembung. Oh, kan kembung. Ya dia mah emang kembung mulu, Bang, masuk angin mulu dia mah kerjaan. Kerjaan. Oh, gitu ya, Po ya. Iya, Bang. Kita jajalin lagi nih, Po. Cobain dah, Bang. Kan kembungnya kok blonjor begini ya, Po. Nah, emang juga Lah, pakai dibungkus lagi. Kita jajal, Po ya. Bang. Nah, enak banget sih rasanya. Aduh, udah terbuka udah enak banget rasanya tuh. Kita jajal lagi, Po. Nih, rasanya gimana? Enak banget, Bang. Rasanya tuh ada nyes-nyesnya, Po. Ada rasa-rasanya gimana? Heeh. Bener, Po. Bener. Rasanya tuh rasanya gimana gitu kayak. Enak banget deh, Po. Kayak Iya, Enak bener-bener Anda. Ini pepesan Po juga. Bukan main, saya Ikan mana? Ini campurnya apa lagi? Itu mah kayak ikan pepes emas. Cuman ikannya mah beda. Ini kembung, masuk angin kali jak kembung begitu ya. Ono ikan emas. Oh gitu ya, Po. Pan rasanya emang enak banget, Po. Endol banget, Lah, Bang. nah, masakan emang udah enak banget, Po. Nah, ini apa lagi, Po? Ini anu ati ampela, Bang. Nah, ini bagaimana nih caranya? Ditusuk, Iya. ditusuk. Ambil tusukannya, Bang, digigit. Oh, boleh lagi saya jajalin? Boleh. Nah, lama-lama ini mau kenyang perut, Po. Ayo, Bang. Pada waduh. Iya bener. Rasanya juga baunya udah harum banget. Apalagi kalau kita ciplak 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 ciplak. Nah, nih Pok, sambelnya mana Pok? Saya ambilin ya bang. Iya. Abang mau sambal geprok. Ada sambal geprok juga? Namanya sambal geprok bang. Wow, sambal Ini. geprok. Baunya juga udah enak Bang. banget, sambelnya baunya enak bener. Apalagi ini. Ini apa dah disebutnya? Disebutnya apa ini? Anti ampela. Anti ampela ya, aduh. Ampela doang bang, kagak ada akinya. Kagak ada akinya ya, ampela semua nih ya. Pok, saya jajalin lagi nih mah. Jajalin bang. Ditutul pakai sambal. Tutul pakai sambal. Sambal apa aja boleh. Kecap boleh. Iya. Sambal geprok boleh. Oh, oke dah. Kalau gitu mah Pok, ujung gunen dah. Rasa sedap banget nih Pok rasanya. Ini Pok kita jajalin nih, rasanya bak-cipak-cipak ini mah. Coba ada kita jalan. Serosot. Enak bang. Rasanya tuh Pok, kita gigit berginyel-ginyel. Ya iya bang lebih. Ya, kita gigit lagi kenyal, lari kemari lari ke sono. Sono. Lah kayak aki-aki kagak punya gigi bang, dioper-oper kanan kiri. Orang kata enak banget, rasanya enak banget. Enak bener-bener nih. Begitu kita makan nyet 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 katanya. Nah inilah disebut apa ampela. Ampela bang. Ini cara masaknya gimana? Lah digodok bang, diungkep. Diungkep, Pakai bumbu kuning. pakai bumbu kuning. Habis itu digoreng. Itu digoreng. Masukin dah. Oh ditusukin, aku digoreng lagi nggak? Enggak. Langsung udah digoreng dah. Sajiin dah. Saya berterima kasih banyak banget kok. Ini masakan kok semuanya sudah jajalin. Ada lalap, coba. Nah itu Pete. katanya yang bau kagak dicobain bang. Bagaimana? Gimana dia? Kalau pete kayak pete, saya mundur dulu kok. Iya. Saya belum pas makan pete. Bener, Ya. iya. Nah kali ini daun apa kok? Ini daun kokohan bang. Papuan. Ini, Kita pakai sambal geprok tuh. Ini disebut daun papuan ya kok? Yang namanya sayur asem kok elap kok. Ada lalap, ada ikan kepes, ada pala kakap, ada pecak gurame, Iya, Bang. ada sayur asem. Sayur asem emang udah terkenal ya, Pok. Terkenal. Kok elap dari zaman tahun jemput ya. Main. Waduh. Pok, saya berterima kasih banyak. Saya sudah datang ke sini sudah dilayani sama Empok, masaknya enak, rasanya udah saya rasakan semuanya. Iya, Bang. Saya berterima kasih banyak ya, Pok. Sama-sama bang. Ada pantun sedikit. Ikan tembang, ikan tengiri. Iya. Belinya di pasar Bayoran. Jauh Apa itu? bener bang. Jauh bener. Lah, orang cakep ya? Lah orang. Lah, orang Kagak cakep. nyambung. Kagak nyambung kayaknya. Lah iya yang nyambung apa Iya. bang? Pakai nyambung. Yang nyambung begini. Ini, Bang. Ikan teri, ikan betok. Nah lu. Lah enak dipecah gitu ikan betok. Lah dipecah. Iya. Lah, Ikan teri dipepes. lah yang kagak enak pecah. Lah pecah enak juga. Makan juga itu mah bang. Lah pakai pecah-pecah juga ya. Pecah juga judulnya. Nah, sekarang begini dah Pok, kita balik lagi. Iya ada kemana? Ada kaki sapi, kaki sop. Lah kaki apa? Kaki sapi, kaki sop. meja. Enggak, kaki sapi kan ada di sop. Iya benar. Di sop kan enak banget. Nah, terus? Lihat orang nyambung ya. Orang nyambung, Bang. Orang nyambung lagi baik. Saya mulus sebenarnya. Ya sekarang gini aja kok, saya terima kasih. Saya menunggu kok sudah jajan semuanya, masakan kok enak banget dah. Udah jagonya masak, masak sayur asam di warungnya Kok Ella kok. Hebat. Ini daerah Jalan Ciledug Raya, Larangan, Kecamatan Larangan. Jalan Ciledug Raya, masuk dalamnya berapa meter? Ada nggak 200 meter kok? Ada, 200 meter ya? 200 meter. 200 meter. Dari sini pun ini deket banget 200 meter itu Iya. begitu nembak belok kiri udah sampai belok kanan Sampai. kok. Itu ada bacaan warung Kok Ella sayur asam. Jelas banget bang tulisannya. Iya. Kok saya terima kasih banyak. Sama-sama, Ya, Bang. kita sampai jumpa lagi di suatu hari nanti ya. Iya, Bang. Segmen yang seterusnya. Oke, makasih Pok. Oke Ya. bang, terima kasih banyak.